Another one don happen again. Controversial Anambra prophet Odumeje claims he has completed his work and will die soon. This one na top top story o. Una know as this man wey be Odumeje, wey be prophet wey be say e dey for Anambra State, wey dey too popular. E get sometimes wey be say dey talk say e dey raise the dead. Na the man wey be say e dey enter shrine fearlessly, dey carry shrine dey comot. But one thing, one special thing about this man be say, as e dey do him own deliverance, e dey do am like WWE people. You know John Cena, Rey Mysterio, all those people, Undertaker. Na so the man dey do him own. E get one time wey be say e carry one woman like that, come jam am for chair, boy. Things dey happen for this world o. Oya, make I give you the full tori as wetin the man dey talk. He say he don finish his earthly ministry, say he go die soon. E be like say he wan be like Jesus Christ. After he finish him work, he come die. But make we look inside the story, make we see the full things wey be say dey happen there. Controversial Anambra pastor Chukwuemeka Ohanere, popularly known as Odumeje, has said he will die soon, having completed his work on earth. The pastor came into limelight with his weird pattern of spiritual deliverance, where he carried miracle-seeking members of his church in a manner akin to the WWE wrestlers and smashes them on the floor. He was in the news last year after he confronted officials of the Anambra State government who had come to demolish his church. He was beaten during the encounter. During Sunday service, Odumeje, in a video circulating online, was heard telling his church members that it was time for him to go. He said, "I have called my little son, King David, and I told him that very soon your father will leave. You must take care of your brothers and your mother. I came to this world for a purpose, and that purpose has been fulfilled. I have finished my earthly ministry, and I will leave soon," he told the congregation. Odumeje has fought several battles and has challenged many native doctors to open contests on their ability to perform miracle. He is now 40 years old. E get this saying wey dey talk say if we dey talk another one, another one dey happen. But wetin dey Odumeje mind na wetin people never understand. He say he go go, but where he go go, he never tell the people. You know, for the case of Jesus Christ, he come tell him people say, e get place where I dey go, but you yourself know where I dey go. But the world no know where I dey go. But Odumeje wey dey claim say he wan comot, I believe say make him go tell him members where him dey go, whether na heaven him dey go, abi na hell him dey go. But this kind ministry sef, this kind ministry, this kind ministry, this kind ministry, na wetin myself I never even understand. Because plenty pastors, prophets wey be say they still dey for this earth, they still dey live their life o. For example, people like Daddy Adeboye G.O., David Oyedepo, Paul Enenche, Apostle Justice Suleman, plenty of them, Joshua Selman, all of them, plenty of them, even the Ukochukwu sef wey be say e dey for your church, the man still dey alive. But wetin Odumeje dey try do na wetin people never try to understand o. And e get one song wey Phyno sing that time. E say, "Ima nkwusi m ise gị." As he dey sing am say, E-Money na-ese gị, Obi Cubana na-ese gị, Flavour na-ese gị. Wetin surprise me be say he come add Odumeje too, say Odumeje na-ese gị. You know wetin be gay na, make I no come dey turn am now, make you come dey hear am. Gay na goof, Indian hemp, weed. They say Odumeje na-ese gay. And you know say this pastor na pastor wey be say e dey follow plenty musician, dey follow plenty social media influencers. So e be say maybe one day they don see am wey him dey for corner dey drag him gay like this. Because man wey be say e dey act like that, wey be say e dey act like athletic man, wey be say something dey control. Sometimes the man go dey do something, you go think say na robot dey do that thing. How pastor go carry member, carry member, do am like WWE wrestler, carry am knack am for chair, boy. But e get the other time o, wey dey show one video wey e raise one small girl like that, wey be say e die, and before e go raise dead, e go come lie on top of you, put him hand for your hand, put the other hand for your hand, come carry him mouth, put for your mouth, come carry him eye, put for your eye, then come carry him leg, put for your leg. E get the other time kwa, one video wey trend that time. Na Catholic sister im do that thing, come lie on top of sisters wey be say man no dey touch. Na that one come dey surprise me, but the man say at age 40, say im don finish his ministry, im don tell im son King David say make him take care of him mother, im other siblings. But e be like say the man don leave enough money for him people wey be say they go use take care of themselves. But some other people dey suspect say the power wey be say this man dey use, na Eddy Nanog give am the power o. E get one time, that time they say na Eddy Nanog daughter im go marry. So some people dey talk say na that shrine, that altar wey be say Eddy Nanog don raise that time, na the altar wey Odumeje go carry, go reactivate the altar, come dey use am dey work. But the story wey dey behind the thing never dey clear. And Odumeje himself come for social media, come clear ground, talk say the thing wey people dey think say na Eddy Nanog daughter im go marry o, say no be wetin happen o. Say the person wey im marry no be Eddy Nanog daughter. Make dem no carry that kind talk dey come for inside o. But the tori wey dey happen now be say the man say im don finish im ministry, say im dey comot, dey go, say im go die soon. My brother, this one don full my mouth o. I don see plenty things for my life, but Nigeria wey we dey, na every day you go dey see new new things. So the question be say, e be like say Tasin News team go go for Odumeje house. Make we go know where the man go go. As him talk say him don finish his ministry, say him go come dey go soon. Make we go ask the man. And I get plenty of my friend wey be say they be the man church member o. And now the question be say, if this man die, wetin go happen to all the peoples wey be say they dey use their power, wey be say they dey use the man power? Wahala dey o. You know say that time wey be say Eddy Nanog die, e say everybody wey carry him mantle, everybody wey carry him anything wey him give to them, make they go carry am put for inside river o. And some people wey no hear this thing, some stubborn stubborn people wey be say dem dey say, as the man don die, the power go still dey for the mkpolo wey him give them. They say all of them die o. Everybody die. Everybody wey no return that thing inside the water, all of them die. And many of them wey be say him don make rich, some of them come turn poor people again. So e get some plenty people wey be say they dey go for Odumeje church, and that place na there their power dey come from, na there they come become rich. Now, wetin go happen to them if their man of God wey be say na him dey connect God for them come die? Another question be say, what of the members? And wetin go happen to this man wife if the man die? Because if you see Odumeje wife, if you see the kind fine wey that woman fine, see the kind beauty wey that woman carry put body. E be like say as the assistant pastor dey now or the usher people, as the man talk am o, they go dey ask say as if they wan cry, but one person go dey there dey eye the man wife. The assistant pastor go say make Odumeje die, make him collect the wife, make him take over na him property, because the woman too fine. If you look the woman sef, the woman dey like person wey be mami water wey come from inside river. The kind fine wey the woman fine, come fair, come born fine fine children. So Odumeje, I wan ask you, as you say you wan comot, as you say you wan go, na who you wan leave your children for? Somebody go say, the man don make enough money, na him don build church, don build house, don get plenty cars, na him dey. But you know the love of a father, that one na different thing o. So na see dey happen, na see dey happen now. Oga Chukwuemeka Odumeje, Prophet Odumeje, Chukwuemeka Odumeje, say him don finish him ministry for earth. Say na going him wan go. So wahala dey. So if you be person wey be say dey carry Odumeje power, get ready to go with your master o. If na the mantle wey be say e dey your hand, my brother, dey prepare yourself o. If na him make you rich, dey prepare yourself, because this kind man fit be a man wey be say if him die go, other people wey be say dey collect power from am go follow am go. But another thing wey be say dey surprise me be say the audacity wey this man dey carry enter shrine, dey carry people's shrine. And e dey do am mercilessly. E get one time wey be say e enter one shrine like that, come use cutlass, scatter everywhere, destroy everything, come break all the things wey dey there, and the villagers dey hail am. But some people get angry o. Some people say na wetin the ancestors leave for them, the oracle wey be say their ancestors leave for them, na him dey carry. E get one people like that wey say Make Odumeje, if to say that thing wey him dey do sef na true, make him do am come for their own place. Say Arobinagu go kill am. You know wetin be Arobinagu? Ah, you no know that one. So that man come say, e get one time say wey him come dey challenge Akwa Okuko and the rest of them, say if dem get power, say make dem do something before 7 days, and nobody do anything. And so the man say na nta dey tell o. So make we dey wait to see wetin go happen if na this year wey Chukwuemeka Ohanaere Odumeje wey dey take Odumeje no. Even as Phyno say, Odumeje still dey smoke gay. Na that one be one wey dey surprise me. Make I dey cut the curtain here. You know say the story wey I tell you the other time of man wey go buy radio for him grandmother. As the radio come dey talk every day, him grandmother come talk say, "This radio no dey rest. Make I carry water give am, make e drink rest." And as e carry water give the radio, the radio drink water rest. Na so the woman come wan play the radio again. The radio no wan talk o. The radio say him don belle full. Na him be say the water don spoil the radio. No be say water spoil me o. But na make I rest small because na mouth dey dey take blow fire. Now make I cut the curtain here. Don't forget to like our news. Don't forget to comment. Don't forget to subscribe. Don't forget to share so that whenever our news enter, na you go be the first wey go take am. Ka Chineke mezie elu gị okwu. God bless you.